Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 8 mac 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán moutor hóbor. Dusára kissú manúic eri diyé Bormattí. Tesára korona biyaramor dabai de asé Bormar sorkare yó maribó enkor. Australiyar mazé ekkán cóorot lockdown. Amerikar mazé 33% aijjó biyaramot mazé dabai maijjá óiye dé, zaráttu no mare, dabai zará no mare, hítarattu bicí biyaram ór. Iín óilde aijjar last hotá. Foila cúrut uggúa moutor hóbor en hoddé óile, zibá niki Salifarangor Maulana Abdul Jalil sáfor fua Cek Rocid sáb Allar mazé logi ói zetókkonor zorurot fore, alem sáb, zalem sáb, buzurgo sáb, kiyé basi no fare, beggínottí zaga fore, Allar mazé thaim furaiyé, laiggé logi ói. Toi biyaram de asé, boyos ó bicí óiye, biyaram ó hospitalor mazé bout din foijjonto lor horaiyé, endilla hoódde fúnir. Baki Allaye rahmot gorók, bekkúne mogferot Allah dua mago. Bicí dhoóñr zanoiyar bútotti, buzóiyar bútotti. Toi Allar mazé ibáre ajor douk. Allar mazé ibáre ajor azim douk bec goríyore, ibár guná hátare maf gorók. Añára bicí kimoti manúic, wokto furai gilé Allar mazé loi zaibói goi. Ó kimoti, kimoti kiyóre no raibó. Toi Ogostor 1 tarikká entekal óiye. 8 macor 1 tarikká entekal óiye. Tóile 1 tarikká óiye dé éçe yó, 2 tarikká zaiyóre thaim loiyóre éçe de honó biyaraimma ehón átot nuaiyó. Zikká fare híkka dofon gorí féle héen eriya, baki añára hóbor gam fúnon eri dua gorón, bas hotá eddúr. Tóile yían bade dusára hotá óiye dé ki, honó kiyé duniya yíanottú basi no faribá, moot hoó de yían ówa foribó, misá hotá hoó, añsá hotá hoó, gom hoó, zulum goró, faida goró, balai goró, neki ham goró, ziyán goríba goró, moot ówa foribó. Ziyán goríba goró, moot ówa foribó, bas. 550, 505 loiyóre zaráre mokoddima goijjíl, CDM goróinna ókkol Bormát, kintu kissú manúic aijja eri diyé. Nam garam no fai, hoto zon eri diyé de yían, mogor manúic kissú eri diyé buli BBC-r hóborottú hoiyé. Tóile taráre bicí za gorón asé, zulum óite cúru goríyore, zalemi hórkot zedún asé, bekkún goríyore bade eri diyé deri. Kiyólla ASEAN e uggúa, ASEAN boiçókor mazé zibá uggúa hotábattára óil, híba uggúa aziya noiya goríyore ASEAN-or hotá uggúa allé zamozin aziya uggúa ASEAN-or mazé hotá soillé. Mitin. E ASEAN-or mitinor, hár mitinor mazé, Amerikar mazé zodi UN-ot honó mikká mitinot dóile, Jinibat mitinot dóile, manúic kessú eri de. Kiyá hókum manir en hoó dua. Gelle barote en goijjé. Amerikar honó ekkán giyar mazé zodi Rohingyalla mitin ó, manúic kessú eri de, Bormalla mitin ó, manúic kessú eri de. Aijja ASEAN-or mitin e hókum manir buli hoiyóre manúic kessú CDM ot dóijje de, kintu kessú eri diye. Iín ó taráre zará niki apna buliyóre taráre ikká ói giyé de hodún manúic asé buzí aziyóre. Buzí azi mani óilde buzí, buzáile te buzé, noóile tor femili mari felaiyum. Toré eri diyum, tor femili fúrai felaiyum. Tui basiyóre faida ki? Añárar ikká ói zagói. Tóile koruna biyaramor hotá hoó ebar. Koruna biyaram zará niki korunar indicin no maro báiyain. Hámaka zoruri indicin maro. Íbaye basai faribó de héinla kessú no, íbatte kessú nái. Ekkán asbab duniyabi. Óite fare híbar modde kissú asé, mogor íba honó wajá no, moot aile mori zaibagói. Ehón zibá niki Duniyair mazé koruna ódde dabai no mare de ítarattú en hoddúa. Bec ódde. Tóile en hoilé Bormar mazé sai kounsiyol ókkole koruna biyaram, zará koruna biyaramma bec ódde hítarattú, ítaralla Cainattú dabai magaiyóre indicimor bebosta goijjé, kissú gorér, ar dase ziín niki cabab ókkol, jowan ókkol dase modot fodot goríbolla, toi zu gorér tarare dase agottú mariyóre marketor mazé nelai diyé, decót nelai diyé, tuáñra zaiyóre dabai maro goi. Balai gorédde, balai gorédde. Tóile NUG government e yó bebosta gorí raikké, kissú tará maijjé yó, ar kissú maribólla bebosta goijjé yó, gorér ó. Ítaró uggúa saidot mazé roiyé. Tóile fóti zará niki Lanakai apui ókkol asé, zar cóorot mazé te fulic giyariya bonduk dóijje faáth ókkol zar cóorot mazé te te, hítaró ó dase zar cóorot mazé te te maribólla bóliyóre bebosta ókkol goijjé, gorér ó, kissú goijjé de héndilla asé. Aziya koruna biyaramor zoriya aziya Australiyat ekkán dhoóñr cóor diyan ekkán bon gorí diyé, lockdown gorí diyé, zetodin foijjonto ire zaga hínor mazé, dase indicim maijjá no, etodin foijjonto in cóor in eri no dibo. Amerikar mazé 33% maincé koruna indicim maijjé en hoóra. Toi kissú maincé no mare. 33% ore aró 70% no mare, 60% no mare. Toi kissú maincé no maredde yó asé. No maredde ítarattú ehón biyaram beci ór. Fusár goredde no, no maros, biyaram eto beci, tottú biyaram óiye tui tabaikká no maros. Te hoódde ki aññí no mari basi fariyum buli táijji, hétalla. Ehón óite bekkúnottú mari, bekkúnoré mariyum en hoóra. Toi koruna zará niki dabai no mare, hítarattú óde íba koruna dalta hoódde íba ya. Korunar bútore dui tin tokka ói giyói, ehón micín neeli giyói, zanoiya beci ói giyói, te korunar namó situation hálot buzí buzí óre korunar namó firai firai derúa. Ya koruna dalta buli hoiyóre uggúa neille de híba beci ói zargói, beci fara zargói zuror sáñte lockdown dibar ottó. Te en hoilé duniya bekkúa tíyan ói zargói, uggúa hísab gorí sailé dabai maijjé de házarot mazé ezzon foijjé en hoódde Amerikar mazé, 1000 maincór mazé ezzon foijjé de. Toi beci zuror sáñte baredde hétalla bóliyóre tará dabai mari félaibolla beca beci kucíc ókkol goredde asé, gorér, dabai maribóu. No mare de ítararé yó maribóu. Ar Ruáingga báiyain ókkol ze ze durot asó, rosom, riti ribaj mozin dabaiye basai no fare. Riti ribaj mozin dabaiye basai no fare, abke zodi tuáñttu héndilla surot hal ziyót asé, ze sorkaror átot mazé tuñí asó, sorkare bekkún sorkare ofar di dabai maribólla. Te yíantu dabai maro. Ibáye basai no faribó, hal zodi basai no faillé yó, ó dase zodi hoiyat asé de óile musibot turamura sólibo, hén hoódde, murubbi ókkole hoódde ki, beiye ibár basonor ham no, zodi se hoiyat asé de óile musibot turamura anewalare sólibo, hén hoiyóre dase ek koruna biyaram. Ibár dabai maribálla buliyóre murubbi ókkole hoór, ónora ze ziyót asó, koruna dalta hoóde ibá koruna zibá age asé, cúruttú óiye, híbattú ar beci hótara. Toi hé hísabor uore mari felon nan, joldi joldi muwait loi, thaim loiyóre mari felon nan beci zoruri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.